Asus GU603Z Anda tercium bau terbakar. Kami Klatos IT, ahli perbaikan teknis. Kami menjemput perangkat Anda dari rumah, melakukan diagnosis gratis, dan mengirimkan estimasi harga sebelum perbaikan apapun. Tanpa telepon, tanpa perlu bepergian. Kami berada di Calle Joaquim Maria Lopez 26, Madrid. Link ada di deskripsi. Masalah ini sering disebabkan oleh overheating atau kerusakan pada komponen internal. Solusinya bisa melibatkan pembersihan atau penggantian komponen yang bermasalah. Kalau Anda tidak mau mengambil risiko, di Klatos kami ambil, perbaiki, dan antar kembali ke rumah Anda di seluruh Eropa. Link ada di deskripsi.